Helo! Cati, Gwenny a Madeleine yda ni, a da ni am ddangos sut i wneud mocktails a snac gwirion. Dyna chi'r snac dannedd gwirion. Sut i wneud y snac dannedd gwirion. Ystynwch dau ddarn o afal. Yna rhowch peanut butter ar yr afalau. Yna rhowch marshmallows gwyn arno fo. Yna rhowch y ddarn o pishyn afal arall ar ben marshmallows. Yn y diwedd, gewch chi fo'n edrych fel yma. Dyma sut i wneud y cocktails i blant. Ydych chi angen mint ffres o'r ardd, a mafon wedi rhewi, a mafon ffres a llys. Ychwanegwch gyda'r rhowch y rhew yn y pot. Cymerwch dwy law neu mwy o mafon wedi rhewi a rhowch o yn yr, yn yr cwpan. A wedyn mwy o rew. Rhowch hwn ar y dop. Rhowch o yn y machine. Ychwanegwch sydd afal ac mafon iddo fo. Rhowch o yn yr cwpana. Yna rhowch ddŵr sbarclo yn fo. Ac yna addurnwch o. Rhe... Rhowch rhew gyda ffrwythau yno fo. Yna rhowch y straws yno fo. Nawr i trio. Mmm, mae hwnna'n neis.